Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, hamidan lillah wa musalliyan li Rasulillah, Sayyidina wa Maulana Muhammad ibni Abdillah, sahibil mu'jizati wasyafa'ah, wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a sunnatahu waqtada bihudah min yaumina hadza ila yaumi liqa'illah. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wabti'adah. Amma ba'da. Ashabal fadilah was samahah, sadhâjâ para alim, sadhâjâ para ulama, para kiyaè, para asatidz, ghuru-ghuru ngajhi sè ampon hadir neng majlis ka'dinto, sè kasadhâjâna sanget abdhina hormati tor ta'dhimi. Langkong-langkong sadhâjâ ghuru kita bersama, ghuru abdhina sareng ghuru ajunan sadhâjâ. Ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kiai Haji Khairi Ahmad, ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kiai Haji Muhammad Thayyib, ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kiai Haji Muhammad Syarif Mukhlis, ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kiai Ahmad Mahfud Muhammad, jhughânan ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kiai Haji Amin Kurdi selaku pemangku Lembaga Pendidikan Islam Mambaul Ulum Al-Fatah, sareng sadhâjâ para kiyaè-kiyaè sè laèn, sè dâ' ka asma-asma agung ajunan abdhina ta' kongang mator sèttong per sèttonga, namon sedikit pun ta' ngorangna rasa hormat ta'dhim abdhina dâ' ka ajunan sadhâjâ. Samoghâ'â Allah sanantiyasa parèngna barokah omor, kasehatan sè samporna, èparèngna istiqomah, abimbing abdhina ajunan, kalowarga bân na' poto abdhina ajunan sadhâjâ è dhâlem jhâlân sè èkaridhâi ajunanèpon Allah. Amin, Allahumma. Sa'adatal kurama, sadhâjâ para seppo, para tokoh, tokoh aghâma, tokoh masyarakat, saseppo kampong, pamangku dhisa, utamaèpon Bapak Kapala Dhisa Pangtongghâl, èngghi, beserta segenap perangkat-perangkat dhisaèpon, sè kasadhâjâna jhughânan sanget abdhina hormati, jhughânan kita doakan, samoghâ'â para pamimpin-pamimpin kaulâ ajunan ka'dinto sadhâjâ padhâ'â kèngènga parlindhungan bân partolonganèpon Allah, èparèngna kakowadhân bân kamampowan è dhâlem mangemban amanah, bisa ajhâlânnaghi roda pamarèntahan dhisa kalabân saè tor samporna, saèngghâ dhisa Pangtongghâl dan sekitarnya èdhâddhiyâghina wilayah sè aman. Amin, guys. Pola kèng ta' terro aman èngghi. Penting kaulâ ajunan sebagai rakyat yang baik mendoakan para pemimpinnya. Karena ketika pemimpin ka'dinto gagal menciptakan kondisi, maka sadhâjâ kegiatan kemasyarakatan, kegiatan keagamaan, kegiatan belajar mengajar ka'dinto tidak akan pernah berjalan kalabân saè. Èngghi napa èngghi? Moga-moga Pangtongghâl dan sekitarnya èdhâddhiyâghina wilayah sè aman, damai, makmur, tentram, barokah, salamet dhâri sadhâjâ cem-macemma musibah bân bhâlâi, baik musibah dhunnya, langkong-langkong musibah aghâma. Amin, Allahumma. Sadhâjâ panitia haflatul imtihan Lembaga Pendidikan Islam Mambaul Ulum Al-Fattah yang diprakarsai oleh segenap jajaran Dewan Asatidz, jhughânan tantona atas restu pengasuh, atas dukungan dari sadhâjâ pihak, wali santrè, wali murid, para alumni, simpatisan, sè ampon saling bahu-membahu, bersusah payah, ta' sakonè' angorbhannaghi tenaga, pamèkkèran, jhughânan arta demi terlaksananya agenda tahunan ka'dinto. Moghâ-moghâ sadhâjâ jerih payah pengorbanan yang telah dicurahkan ècatet sebagai tambâna amal ibadah, amal soleh sè èkatarèma mongghu ajunanèpon Allah. Ècatet sebagai wujud pengabdian li i'la'i kalimatillah, li izzil Islam wal muslimin. Saèngghâ sadhâjâ pangorbananèpon ajunan, sekecil apapun, ngaollèya bâbâlessan sè langkong saè, langkong samporna, baik neng è alam dhunnya, langkong-langkong bhâghi neng è alam akhèrat. Amin, Allahumma. Bân kalabân kaikhlasan parjuwangan para ajunan sadhâjâ, moghâ-moghâ Lembaga Pendidikan Islam Mambaul Ulum Al-Fattah ka'dinto èdhâddhiyâghina lembaga pendidikan sè istiqomah, sè ta' ghâ'-pegghâ' dhâri orèng morok bân orèng ngajhi èlmona Allah ila yaumil qiyamah. Tamba taon tamba saè, tamba taon tamba maju, tamba taon tamba barokah. Sadhâjâ sè nyepcep èlmo dhâri lembaga ka'dinto, potra-potrè kaulâ ajunan sadhâjâ, sekecil apapun èlmo sè èkaollè, moghâ-moghâ dhâddhiyâ èlmo sè nyambi kasalameddhân, èlmo sè nyambi kaontongan, èlmo sè nyambi kajembhârân, èlmo sè nyambi kamoljâ'ân, dhâri dhunnya sampè' dâ' ka akhèrat. Amin, Allahumma. Ajunan hadirin, bapa'-bapa' kaum muslimin, sareng ajunan hadirat, èbhu-èbhu muslimat, sadhâjâ wali morèd, wali santrè, para undangan, muhibbin, simpatisan, masyarakat Pangtongghâl dan sekitarnya sè ampon hadir, sè kasadhâjâna sami-sami molja, tor moghâ-moghâ terros èpamoljâ'â sareng ajunanèpon Allah. Tantona bânnè namong molja è alam dhunnya, sadhâjâ èpamoljâ'â paghi' neng è alam akhèrat. Amin, Allahumma. Sabâdâna abdhina ngatorraghi muqaddimah kalabân ngonjhughâghi pojhi bân sokkor dâ' ka ajunanèpon Allah, jhughânan ngatorraghi shalawat bân salam dâ' ka Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kalabân katerbatasan kondisi abdhina, sowara sè ampon karè pès-tèpès ka'dinto, jhughânan katerbatasan kamampowan pangaonèngan èlmo abdhina, maka izinkan abdhina è dhâlem kasempatan ka'dinto kaangghuy tor-mator langsung dâ' ka poin saos. Setuju? Karna èstona ongghu abdhina abâk ngètèk, karna è ka'dinto bânnya' po-seppo. Kè Amin Kurdi ka'dinto termasuk orèng seppo abdhina, karna beliau ka'dinto seleting, semasa sareng orèng seppo abdhina, ghi' dhimèn è pondhuk è Tabata. Moghâ-moghâ beliau ka'dinto senantiasa èparèngana barokah omor, èparèngana kasehatan sè samporna. Jhughânan bâdâ ghuru abdhina ka'dinto, bâdâ Kiai Haji Khairi Ahmad. Abdhina ghuru dâ' ka beliau. Cè' pantessa abdhina tor-mator mangkèn ka'dinto, kèng karna abdhina èonjhâng lakar èpakon tor-mator, dhâddhi usaha jâ-kajâ. Èngghi napa èngghi? Karna mon ta' tor-mator, tako' ta' èberri' berkat marèn molèna. Para rabu, èmot dâ' ka masalah pendidikan, Bâdâna lembaga setiap taon mabâdâ acara haflah sè ta' sakonè' angorbannaghi tenaga, pamèkkèran, jhughânan arta. Ka'dinto bukan semata-mata lembaga ingin pamer. Lembaga bânnè kèng jung-ejjunganna malè èkoca' maju, bhunten èstona ongghu. Ka'dinto lebih kepada tasyakkuran bân parnyo'onan dâ' ka ajunanèpon Allah. Terro ngajhâghâ dâ' ka sadhâjâ komponen pendidikan yang ada, terutama wali santrè, wali morèd, kaangghuy areng-sareng aparnyo'onan ka Ghustè Allah. Moghâ potra-potrè kaulâ ajunan sè ampon ajhâr neng è lembaga ka'dinto, moghâ-moghâ bânnè namong ngaollèya èlmo, tapè ngaollèya ennorra èlmo. Amin. Saèngghâ èlmona dhâddhi èlmo sè barokah, èlmona dhâddhi èlmo sè manfaat, kennèng ghâbây modal kaangghuy berkiprah paghi' ketika terjun neng è masyarakat, sekecil apapun dhâddhi orèng-orèng sè khairun nas anfa'uhum linnas. Amin, Allahumma amin, ya rabbal. Para rabu, manabi mator masalah manossa ka'dinto, manabi ollè mator. Manossa ka'dinto ta' jhâu bhidhâ bân ola', tarètan. Onèng ola', Pa'. Ola' ka'dinto sala sèttong makhlukka Allah sè palèng èkaceremmettè bi' manossa. Èngghi, dâpa' èngghi. Mon bâdâ ola' maso' ka roma bi' rèng pangtongghâl langsung èteddhâ', èperdit. Bahkan sè palèng ceremmet kadhâng pas nyarèyaghi bensin èsèram èobbhâr. Ola' ka'dinto termasuk hewan sè dhâddhi musuh bebuyutan bagi orèng-orèng sè atanè. Adâ' carètana rèng pangtongghâl atanè asojud sokkor marghâna tanèna èkarobung ola', bâ' bâdâ. Ta' patè mangghi, kecuali kèng rèng wali pola. Mon rèng wali nèka jhâ' kaidana laèn, tarètan. Mon ka rèng wali nèka bâlâi èangghep nè'mat, nè'mat èangghep bâlâi. Nèka mon ka rèng wali. Iyâ mon wali morèd pola laèn polè parembhâghân. "An-ni'matu bala'un, al-bala'u ni'matun." Nèka mon ka rèng wali. Ma' bisa saka'dinto èngghi. Parkara sè bi' dhân kaulâ sareng panjhennengngan èangghep nè'mat, mon ka rèng wali èangghep ujian, èangghep bâlâi. Sementara parkara sè mongghu dhân kaulâ sareng panjhennengngan èangghep bâlâi, mon ka rèng wali èangghep nè'mat. Dhimèn bâdâ sala sèttong carètana ahli sufi. Torè acarèta ghâllu sakejjhâ' lagi. Ka'dinto para rabu andi' jhârân, ghuwântheng jhârânna panèka. Panèka jhâ' mongghu kabelliyân 50 juta èrabâdin, akhèrra mapan ètabâr orèng ratosan juta. Ta' èbâghi. Ngèrèng ma' kè, jhârânna èbelliyâ dhân kaulâ, abâlla ko' èman ka jhârân rèya. Èbelliyâ orèng ratosan juta ta' èbâghi, tao-tao kalagghuwânna sè jhârân panèka ètompa' èsambi ka masjid. Dâpa' ka tanè'na masjid sè jhârân èpangghâr, sè kèyaè panèka, sè rèng wali panèka, maso' ka masjid asolat duwâ' raka'at. Lastarè asolat kalowar, tarètan, ponapa sè terjadi? Jhârân sè malem ètabâr ratosan juta karè lampeddhâ. Napa seddhi sè rèng wali nèka? Bhunten, abâli polè ka dâlem asojud sokkor. Mator sakalangkong, "Ghustè," jhâ' sakèng ajâ' Madhurâ, "jhârân abdhina ampon èlang." Enca'an santrèna è budi, "Mangkèn-mangkèn, Kèyaè, sè teppa' kennengnganna innalillah panèka è kamma, èko?" Bâh, engko' ma' ta' asokkora tang jhârân jârèya èlang, iyâ bhunten, Kèyaè, jhâ' malem panèka ètabâr ratosan juta bi' panjhennengngan ta' èparèngaghi, dhing mangkèn èlang panjhennengngan sokkor. Iyâ ma' ta' asokkora engko'. Maksodda, Kèyaè, jhâ' tang jhârân jârèya èlang parappa'na èpangghâr. Ta' la bocor ta' èlang parappa'na ètompa', èkowa. Mon pas tang jhârân jârèya èlang parappa'na ètompa', bânnè ghun tang jhârân sè èlang, makè engko' noro' èlang, èkowa. Dhâddhi mon rèng pangtongghâl kaèlangan sepèda parappa'na ètongka, asojud sokkor. Anapa? Ta' èlang parappa'na ètompa'. Èngghi napa èngghi? Apa-napa ka'dinto ma' asokkor ka Ghustè Allah, karna Ka'ènto ampon kasokanna Allah. Kasokanna Allah ka'ènto ampon yang terbaik. Ka'ènto husnudzon terros dâ' ka Ghustè Allah. Karna andi' keyakinan bilâ orèng rè èparèngè bellai bhâkal ngaollè, èngghi napa èngghi? Pon, totok lekkas kalagghuna ponapa sè terjadi, jhârân sè èlang nèka bhendher. Bellai dhâddhi nè'mat. Jhârân sè èlang bâri' nèka dâteng. Dâteng polè, tarètan. Sala bânnè ghun dâteng kadhibi'. Nyambi jhârân anyar pampa'. Kan bâdâ kadhâng orèng ngobu dârâ ka arowa, dârâna èlang, pas ètemmo nyambi dârâ anyar, bâdâ kan, ghi? Bânnya' sè ngobuwân dârâ kanjâ. Èngghi dârâna èlang, tao-tao nyambi dârâ anyar. La macocong polè sè santrèna, "Adhu, bhendher ongghu, Kèyaè." "Apa, Jong?" "Lerres dhâbuna panjhennengngan, bellai dhâddhi nè'mat." "Ma' bisa?" "Ka'dissa' jhârâna sè èlang bâri' la dâteng, sala bânnè dâteng kadhibi' nyambi jhârân anyar pampa', èwa." Bhunten ta' pas ca'-kenca' karna sè wali nèka onèng, arèya nè'mat bisa dhâddhi bellai. Oh iyâ la dina, jhâlân jârèya soro ka lorana, wa', soro sambi ka lapangan. Jârèya sè pampa' jârèya ghi' kesset pola bisa lolo', èwa. Bhendher sè pottrana kèyaè panèka nompa' jhârân sè ghi' liyar panèka, sambi ka lapangan. Bhendher, nè'mat dhâddhi bellai. Ponapa sè terjadi? Èkettè' bi' jhârânna, potong sokona pottrana kèyaè panèka. La macocong polè sè santrè, mator polè, nyabis pamator, "Apa polè, Jong?" "Adhu, lerres dhâbuna ajunan." "Apa?" "Nè'mat dhâddhi bellai." "Maksodda?" "Ka'dissa' lora ampon èkettè' potong sokona." Iyâ dina, jârèya bellai bisa dhâddhi nè'mat, èkowa. Dina, Pa', kèng la potong, èpèlèt, tapè engko' ka pang tongghâl. Jhâ' neng è pang tongghâl bâdâ tokang pèlèt. Èngghi napa èngghi? Akhèrra ponapa? Ampon, sè pottrana kèyaè nèka èrabâdhin. Kalagghu'na ètemmo bâdâ sorat dâri karaja'an, jhâ' bahwa bâdâ panggilan perrang, maka semua pemuda neng è kampong, neng è dhisa panèka wajib mangkat perrang. Nèka wajib militer. Mangkat perrang kabbhi nèka dât-ngodâdhân panèka. Prèi pottrana kèyaè panèka ta' mangkat. Anapa? Parappa'an sakè' potong soko. Sè tatangghâna kèyaè la cong-macocong polè ollè samènggu. "Adhu, lerres kèyaè panjhennengngan pojhur pottrana potong sokona." "Ma' dâ' iyâ, ana' dhân ghulâ mangkadhâ perrang ka' ro' molè kalambhina," èkowa. Lah nèka para rabu, mangkana ghulâ bi' sampèyan è dhâlem ngadhebbhi kaodi'ân panèka, jhâ' ru-kaburu, ketika tapangghi bân bhârâng paè', jhâ' langsung palowa, ya ketika tapangghi bân bhârâng manis, jhâ' langsung ghâlunyo. Èngghi napa èngghi? Mangkana setiap taon nèka bâdâ imtihanan. Panèka para rabu nèka ujian, imtihan panèka uji. Sè andi' ana' ngennèng bintang tauladan, ngennèng napa? Wisudawan terbaik, ngennèng iklan terbaik. Ya bhunga apa bhunga, kèng jhâ' pas ghâlunyo matta, parjhâlânan panèka ghi' abit, ghi' lanjhâng, èngghi napa èngghi? Èngghi. Nèka ujian. Dhâddhi ghulâ matora, bâgiyân orèng seppo sè tra-pottrana ngennèng ranking, ngennèng bintang tauladan, pajhân santa' parnyo'onan ka Ghustè Allah. Jangan membusungkan dana, lalu congka', jhâ' sampè' para rabu. La sokkorèn, alhamdulillah, mator sakalangkong, Ghustè. Ana' abdhina èparèngè ngennèng ranking, ana' abdhina ngennèng bintang tauladan. Lindungin, ya Allah, pamolja'aghi bânnè namong pamolja è dhunnya, pamolja sampè' ka akhèrat, pasalamettaghi, Ghustè, dâri panyakèt-panyakèt ain. Sapanèka para rabu. Ya, kadhâng pas magawat polana ana'na ngennèng bintang pelajar, pas dulit ka tatangghâna, "Wa', abâs, mon tang ghâbâyân," èkowa, sih. Mon tang ghâbâyân. Bilâ sè ollè aghâbây? Èngghi, ghulâ bi' sampèyan panèka ta' tao aghâbây ana', ghun po-macampo. Ghun po-macam, adâ' manossa nèka bisa abâi-ghâbây, tarètan. Adâ'. Oh, bhunten, Kèyaè, pang tongghâl bâdâ orèng tokang aghâbây rojhâk, bânnè aghâbây, ghun po-macampo. Pettès, cabbhi, bujâ, èngghi kacang, èpacampo. Ghânèka, ngoddhi soro aghâbây kacang sè bâi', bâ' taowa. Ma' polè rèng pang tongghâl, saalam dhunnya sampè' mangkèn panèka, sampè' detik ini nih. Orèng-orèng jenius saalam dhunnya kempo' soro aghâbây aèng sè bâi', tadâ' sè bisa'a, tarètan, napa polè aghâbây ana'. Èngghi napa èngghi? Dhâddhi jhâ' wat-maghâwat, jhâ' wat-magha-, harus tetap rendah hati, tawadhu. Wah, maghâwat, wa', mon tang ghâbâyân nèko sè. Mon tang ghâbâyân. Lo' tanya'aghi ollèna malem napa sè aghâbây bâ'na, yâ? Mandhâr padâ salamet. Èngghi. Sè ta' ngennèng, nèka kan ujian kèya. Jhâ' pas palowa, jhâ' pas frustasi. Pas peggel ngoso, pas sampè' ustad tè ca'-koca'è. Enjâ' rè, ustad rè kèng ta' adil. Jhâ' tang ana' engko' padâ majâr, tang ana' padâ ajhâr, matè' pangennèng. Oh, ta' bèrès ro ustad. Ampon. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Kadhâng polana ana' ta' ngennèng. Ya Allah, acara ghi' ta' lobâr, lè' teng-teng sambi molè, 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 molè. Molè, molè. Sango dâ' karèna sango, pas kocong-koca'aghi. Aduh, la bâri' 60.000, ghellâ' 20.000, la ta' temmo dâ' remmana kakè, Cong. La ngala' ongghu kabupa'an kakè, ko'. Ampon, paè' jhâ' langsung palowa, manès jhâ' langsung ghâllu. Èngghi napa èngghi? Ka'dinto ujian. Dhâddhi andi' ana' bâk lambâ' ompamana, panèka dinah papareng, "Ya Allah, dinah cong bâ' sabbhâr. Arèya pola kèng lakar bâdâ kasokanna Allah, bâdâ hikmah sè rajâ ghu'-lagghu'. Pola kakè mon èpapènter, wah, ghendhâk, wah." Dhâddhi palambât. Èngghi napa èngghi? Palambât. Dinah jhâ' frustasi, jhâ' nè'-kènè' atè. Allahumma shalli ala Muhammad. Ghu'-lagghu' padâ ta' èpangghi, tarètan. È kamma ana' ghulâ bi' sampèyan nèka sè majembhâr ka rèng towa nè padâ ta' èpangghi. Napa sè alèm, napa sè pènter, napa sè ghendheng, padâ ta' ètemmo. Mangkana ghulâ bi' sampèyan mon adu'aaghi na' poto pateppa'. Bânnya' mangkèn para rabu adu'aaghi na' poto lopot. Ya Allah, parèngè abdhina na' poto sè macellep. Tekka hajhât, tarètan, pas bi' na' potona romana èjhuwâl, but-prabut èpaghemmet kabbhi, pas ta' andi' roma, pas tèdung neng è pè'-ampè'na è adâ'na kandhângnga. Bânnè ghun cellep ko mèghil. Mangkana torè du'aaghi na' poto kaulâ ajunan ka'dinto bânnè namong pènter, bânnè namong alèm, tapè dâ' remma na' poto panèka dhâddhi na' poto sè saleh bân salehah. Ghustè, parèngè abdhina na' poto sè majembhâr ka abdhina dhunnya akhèrat. Sapanèka, apapun kondisinya, ta' kodhu soghi, ta' kodhu mèskèn, ta' kodhu pènter, sè pentèng majembhâr ka abdhina. Saè napa ta' saè? Èngghi, pènter mon ta' majembhâr kan ruwet. Paghun èdâng-bâdâng eppa'na bân embu'na. Mandhâr padâ salamet. Amin, Allahumma amin, ya rabbal. Pon, abâli polè ka ola'. Nèka kaulâ acarèta ola', tèngghâl torè kèdingngaghi. Dhâddhi temana malem mangkèn nèka ola'. Ola' nèka sala sèttong hèwan sè palèng èkabâji'in bi' manossa. Tapè parlo èkonèngè, ternyata di luar sepengetahuan kaulâ ajunan sebagai manossa, ola' panèka padâ ta' endâ' èyèna. Ola' nèka padâ ta' endâ' èrèmèyaghi. Ternyata ola' abâk-rembâk sabhârengngan. Amusawaro, "Kè, dâ' remma, Kè? Adâ' remma? Ma' mellas dâ' iyâ nasib engko' so bâ'ân. Adâ' remma? Masa' engko' bân bâ'ân rè ros-terros naga' rèya? Ghân nyongop ka romana orèng, èpaddhâng ka manossa, ètèddhâ', èpèrdit. Mayu ra apa usaha? Adhu, can sèttong na' ta' bisa, Kè. Ko' so bâ'ân la ta' nèng di robâna, ko'. Robâna sèngko' so bâ'ân la nako'è." Ta' mon manossa, mon jân jhubâ' arèya jân awèt. Mon engko' so bâ'ân jân jhubâ'. Kan èngghi. Mon manossa kan bhunten para rabu. Orèng raddhin ya obu 20 taon, lowang raddhinna. Orèng ghântheng ya obu 20 taon, lowang ghânthengnga. Mon orèng jhubâ' ya obu 40 taon, jân abit. Jhubâ'ân jân atamba. Maka berbahagialah orèng-orèng sè berwajah jhubâ'. Alhamdulillah. Ta' bisa, Kè, enjâ' nolak. Ta' bisa. Arè kèng robâna engko' sobâ'ân, ta' meyakinkan, jâ. Iyâ, enjâ', engko' sobâ'ân rè kan ghun makhluk. Terros, engko' sobâ'ân kan padâ andi' Pangèran. Pangèran sèttong è kambu. Mayu la parnyo'onan bhâi ka Pangèran. Dâ' iyâ, yâ. Iyâ, mayu. Akhèrra ola' nèka mengadakan sidang umum. Abhâk-rembhâk ra'yat ola' nèka para rabu. Kèng di luar pengetahuan ghulâ bi' sampèyan. Pernah mèreng sampèyan bâdâ ola' asidang? Èngghi malem mangkèn nèka. Akhèrra ola' nèka amusyawarah asidang setelah melihat dan seterusnya, menimbang dan seterusnya, akhirnya memutuskan, dâremma can ola', mayu ngadhupok ka Allah Ta'ala, mayu sè lebur aghâlâjâr, jârèya neng-enneng ghân satèya wirid, tegghu' tasbina. Akhèrra ola' nèka sè biyasa ajâr-ghâlâjâr, pas makettek asèla neng è un-dâun, èngghi bermetamorfosa na'-kana' mangkèn sè ajâr ilmu biologi, pas neng-enneng dhâddhi kertenoker. Ola' atapa. Dari hari ke hari, dari hari ke minggu, dari minggu ke bulan, akhirnya perjuangan ola' nèka tidak sia-sia. Ola' kemudian diberi hadiah oleh Allah sè asalla robâna bâ'-jhubâ', akhirnya meter keluar lembang dengan paduan warna yang begitu indahnya. Ola' pas aobâ dhâddhi kupu-kupu alias dhâddhi, sè asalla ola' èkabâji'in dhing la dhâddhi ghepper, ma' polè sè na'-kana', makè sè no'-kono' lebur kèya. Èngghi napa èngghi? Èngghi, bahkan mon neng daerah Sulawesi nèka dibudidayakan dhing la dhâddhi kupu-kupu, èberri' air keras, èberri' bingkai, èghâbây hiasan dinding, èjhuwâl paju larang. Nèka asalla dhâri ola'. Mon bi' rèng Pang Tongghâl, dhing la dhâddhi ghepper, kadhâng èghâbây lambang keberuntungan, èghâbây ra-tora. Dhing la dhi' ta' andi' pèssè, ju'-toju', rè-sorè, ghut-ngongghut, laga' ngangghu' tè'-pècè'. Dimma nemmo parembhâghân la ta' iyâ. Pas ètemmo bâdâ ghepper maso' ka amper, ghu ta' pas èlèrèk mabâ'. Ah, ma' cora' bâdâ ghepper, rè. Ma' cora' bâdâ tamoy, rè, wah. La kaloppaè jhâ' dhâri ola'. Èngghi napa èngghi? Kadhâng rèng towa sè galau. Anapa? Mèkkèrè ana' ta' ghellem mangghi jhudhu, èbâr-patabâr, tadâ' rèng nabâr sakalè. Pas ètemmo bâdâ ghepper maso' ka amper, cè' rajâna, sala celleng, pas berka' sè embu', "Bing, bing, bing." "Napa, Bu'?" "La tennang, arè cora' bâdâ lancèng maso' rèya." Cora' bâdâ lancèng ma' dâ' nèka, Bu', awa bâdâ ghepper. Kèng cora' sè maso' rè cora' celleng molos, Bing. Allahumma shalli ala Muhammad. Lah nèka para rabu. Lah, manossa tidak ubahnya seperti ulat ini. Bagaimana Allah menyatakan dalam Al-Quran, "Falyanzuril insanu mimma khuliq, khuliqa mim ma'in dafiq, yakhruju min bainis sulbi wat tara'ib." Al-ayah, sadaqallahu maulana al-azim, wallahu wa rasuluhu a'lamu bimuradih. Allah menyatakan dalam Al-Quran, coba lihat bagaimana awal penciptaan manossa ka'dinto èdhâddhiyâghi bi' Ghustè Allah. Manossa kaulâ ajunan ka'dinto ternyata èbâdhi dhâri aèng sè sanget èna', aèng sè moncrat dhâri tolang sulbi. Mim ma'in dafiq, yakhruju min bainis sulbi wat tara'ib. Aèng èna', aèng, ta' ghunting mangkèn ajâsana surbanan ajhubâ'ân bâ wat-maghâwat. Mon ngabâssaghi asalla, adhu pasèra sè ngabâssa. Èngghi napa èngghi? Bâdâ rèng Pang Tongghâl lebur ngabâs mannè. Ma' polè ngabâssa ka dinna orèng jhân din-dhibi' nyassa sambi ngos-malèngos. Mon ta' parcajâ, coba la pas bâdâ è tèmbâ, sambi ka pasar jhâjhâ'aghi. Bâdâ rèng mellè, ma' polè mellè, èkasadhâka tadâ' rèng endâ', tarètan. Nèka asalla kaulâ sareng ajunan. Tapè kalabân kabellasânna Ghustè Allah, ternyata aèng sè èna panèka bi' Allah Ta'ala èghâbâyyaghi bâddhâ. È kamma bâddhâna? Terro onènga, Pak. È kamma bâddhâna? karowa sè akodhungan. Sèrè sè nyabâ', sè akoca'an. La pas bâdâ duwâ' makhlok, sèttongnga mon ta' nyabâ' pelengngen, sèttongnga mon ta' èsabâ'i ghelliyâ kabbhi. Nèka proses penciptaan manusia. Ghi mon sè akoca'an ghun taona nyabâ', marè nyabâ' aghelliyâ kalènger jâgâ ghu-lagghu. Èngghi, saarè, 2 arè, 3 arè, samènggu, 2 mènggu, 3 mènggu, akhirnya aèng sè èna panèka berubah dâri aèng mani aobâ dhâddhi dârâ, dâri dârâ aobâ dhâddhi dhâghing, dâri dhâghing aèssè tolang, terros agenna'. Ah, nèka. Nèka. Èngghi sè èsabâ'i jhân ta' nyaman. Marghâna bâ'-sabâ' panèka biyasana ngakan bakso ghân ngèdhing bâuna modâr. Biyasana ngakan rojhâk nyaman ghân ngèdhing bâuna modâr. Parè ngèdhing bâuna sè lebbâr sè lakè' sè ta' modâr. Marghâna napa? Marghâna bâ'-sabâ' nèka. Dhing la ngandhung rajâ aghentang tapegghâ', ngèrèng ta' nyaman, mon pas napang tako' leddhu aghâ' tèmbhângan. Ro-serrowan malolo, ya Allah. Nèka perjuangan seorang ibu. Èngghi napa èngghi? Kita doakan moga-moga orèng seppo duwâ' kaulâ ajunan sadhâjâ èpamoljâ'â bi' Ghustè Allah. Karna kaulâ ajunan ta' bisa males jasa-jasana orèng seppo duwâ' kaulâ ajunan. Walaupun andi'â dhunnya sabâbâna langngè', la sèk-sèk kolè'en bân dhâghingnga, kaangghuy males jasana orèng seppo duwâ' ta' mendhâng. Maka jangan pernah berhenti kaulâ ajunan sebagai na' poto untuk senantiasa memintakan ampunan kepada Allah, memintakan kebellâsna Allah, mendoakan kepada Allah agar kedua orang tua kita ka'dinto sadhâjâ èpamoljâ'â bi' Ghustè Allah. Amin. Moljâ è dhunnya, moljâ neng akhèrat. Amin, Allahumma. Luar biasa, para rabu. Aserro sakonè' bi' sè lakè'. La jhâ' malolo ro-serrowan ralè'. Pakèng la rembi'â mayu mangkat ka bidan. Èngghi, Ka', cora' ta' neng didâ' mangkèn, cora' rembi'â ongghu mon mangkèn panèka. Iyâ, mayu mangkat, mangkat. Èkentèng bi' sepeda motor. Èterraghi ka bidan, tarètan. Dâpa' ka bidan, èpamaso' ka lem kamar sè lakè' ngantos è lowar. Alèntèng sè lakè' ka bârâ' ka tèmor, pello ngerraè. Èngghi napa èngghi? Ètanya'aghi bi' kancana, "Apa kè' ma' cora' sossa?" "Ta' iyâ, tang binè wa' rembi' è dâlem." "Sossa?" "Iyâ, iyâ, sossa." Kèng èabâsaghi roko'na paghuna ceppa' neng è bibirra. Mon sossana rèng lakè' nèka ta' ghellem jhejjher mon sè anyama roko'. Èngghi napa èngghi? Abit-abit bidan kalowar, berka' sè lakè', dâ'remma, Dok, dâ'remma, mokka' sanapa, Dok, èwa. Ghun taona tanya mokka' bârâmpa, bâbânnya' parnyo'onan, Pa', rajina sampèyan ghi' mokka' tello', èwa. Adhu, enten bârâmpa ongghuna bâng-labângnga ghânèka, Dok, èwa. Masè ghulâ ngaèngan sè nyabâ' dâ' bâng-labângnga sakalè. Allahumma shalli ala Muhammad. Can bidanna, "Jhâ' nya'-bânnya' cacana, Pa', sampèyan, Pa', ta' tao jhâ' binèna ka'ro mangkèn parappa'na berjuang mati-matian antara hidup dan mati." "Iyâ, bhunten malè ta' cè' stres, Dok, bhunten, Dok, ghi ampon èyatorè, Dok." Abâli polè sè bidan ka dâlem. Ta' abit-abit berka' bidan pello ngerraè kalowar. "Pa', Pa', Pa', dâ'remma, Dok, ana' ghulâ kalowar, Dok, binè ghulâ dâ'remma, Dok?" "Adhu, nèka, Pa', ternyata nèka bâdâ kendala." "Napa, Dok? Napa torè kabâlâ?" "Anu, Pa', ternyata rajina sampèyan nèka teppa' ka rèng binè' pinggul sempit." "Terros, Dok?" "Nèka osa bâdâ pelebaran jalan, Pa'. Ghulâ mènta tanda tanganna sampèyan, sapakat napa bhunten? Kor ana' ghulâ salamet, binè ghulâ salamet, palèbâr lorongnga, Dok, palèbâr." "Mangkèn, Dok, dhing marè palèbâr dâ'remma dhâggi' nèko?" "Abhânten, Pa', dhâggi' èjhâi polè." "Oh, siap, sapakat, tèken." Mangkat bidan ka dâlem, ghu ta' ghi' berka' sè lakè'. "Dok, Dok, Dok." "Napa polè, Pa'?" "Ta' langkong, Dok, jhâ' jhâi kabbhi ghi, Dok, ghulâ dinaè." Oh, mon rèng lakè' la budhu ongghu. La ta' mèkkèr jhâ' orèng parappa'na ghâwât ghi' mèkkèr nasib abâ'na. Pon. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka proses dalam rangka melahirkan anak manusia. Akhirnya dengan melalui proses yang begitu luar biasa, perjuangan yang begitu luar biasa, lahirlah anak ka'dinto ka dhunnya. Èngghi napa èngghi? Ketika anak lahir la ta' ngabâs ghântheng bân raddhinna, tarètan. Rèng seppona para rabu ghi' ta' nèngghuli, mowa pocet, bibir agak dlubâng. Apa yang terungkap, apa yang terucap dari seorang ibu dari bibir yang putih seperti kertas panèka? La ta' ngabâs ghântheng bân raddhin, kor la ana'na sehat samporna. Alhamdulillah. Ya Allah, makè abâ'na ghi' ta' nèngghuli, sokkor sambi berlinangan air mata. Èngghi napa èngghi? Ini, nèka ana' ghulâ bi' sampèyan para rabu. Lah, di sinilah kewajiban sebagai orang tua. Ka'dinto bânnè ghun karo arabâ dâ' remma ana' sè kennyangnga, dâ' remma ana' sè ta' pelka'a, dâ' remma ana' sè akalambhina, tapè kewajiban dari orang tua bukan hanya sebatas ka'dinto. Mon ghun karo makanè, ngènomè, aberri' roma, aberri' kalambhi, ta' osa orèng Islam, tarètan, makè rèng kafir padâ tokang. Èngghi napa èngghi? Kita sebagai orèng Islam ta' cokop kadhi ka'dinto para rabu. Kaulâ ajunan sebagai orèng Islam bânnè namong andi' kewajiban dâ' remma ana' sè ta' mellasa è dhunnya, tapè kaulâ ajunan andi' kewajiban na' poto kaulâ ajunan sè ta' mellasa paghi' neng akhèrat. Kaulâ ajunan bânnè ghun andi' kewajiban ana' sè ta' pelka'a neng è dhunnya, tapè sè ta' pelka'a neng è akhèrat. Andi' kewajiban bânnè ghun sè ta' abângkanga neng è dhunnya, tapè sè ta' abângkanga paghi' neng è akhèrat. Èngghi napa èngghi? Mangkana, ghi' ta' èkoca' orèng towa sè sukses para rabu ketika ghun hanya bisa memberikan kemewahan dunia ka na' potona. Jhâ' pas wat-maghâwat orèng pangtongghâl pas bhubbhuk bâu, korang apa engko' ka tang na' poto, wa' satowa'an marè aghâbâyyaghi roma, sè nomer duwâ' Innova, nomer tello' sabâ 3 hektar, sè nomer empa' binè' marè ghi' mellèaghi kotang sapabrik, bânnè aghâ' panèka, tarètan. Andi' dhunnya sabâbâna langngè', sangkollaghi kabbhi ka na' potona, kèng mon na' potona ta' èpakennal ka Ghustè Allah, ta' èpakennal ka Rasulullah, ta' èpangartè dâlem urusan aghâma, makè andi'â dhunnya sabâbâna langngè', ghulâ bi' sampèyan èsangkollaghina kabbhi ka na' poto, bânnè orèng towa sè bellas. Ta' tamaso' orèng towa sè bellas ka na' poto. Tapè sabhâligghâ, ta' andi' dhunnya tekka' sateppong ngabbher. Jhâ' sangkolèn tekka' sateppong ngabbher, kèng na' poto kaulâ ajunan èpakennal ka Ghustè Allah, èpakennal ka Rasulullah, èpangartè dâlem urusan dhunnya, èpangartè dâlem urusan aghâma, maka kaulâ ajunan padâ bân aberri' sangkolan dhunnya bân saèssèna. Pas ta' asokkora kaulâ ajunan. Alhamdulillah, kaulâ ajunan makennal ana' ka Ghustè Allah, makennal ana' ka Rasulullah, ta' osa adhidhik dhibi', èngghi napa èngghi? È ka'dinto bâdâ kèyaè dengan keikhlasannya bân para asatid, majâgâ madrasah, pen-ngopènè potra-potrè kaulâ ajunan. Kita sudah bisa melihat hasilnya bagaimana potra-potrè kaulâ ajunan pas ta' asokkora. Alhamdulillah. Moghâ-moghâ barokah. Moghâ-moghâ manfaat. Lah, makennal ana' ka Ghustè Allah, ka Rasulullah. Panèka para rabu mangartè dâlem urusan aghâma. Ka'dinto tidak semudah membalikkan telapak tangan. Tidak semudah apa yang kita bayangkan. Bânnè kalabân cara simsalabim, abrakadabra, ana' pas bisa alèm, ana' pas bisa pènter, ana' pas bisa bhâghus. Bânnè aghâ' panèka prosessa. Ka'dinto melalui proses yang sangat panjang sè èkoca' tarbiyah. Napa tarbiyah? Ad-Doktor Abdullah Nasih Ulwan, seorang ulama kontemporer, dalam kitabnya At-Tarbiyatul Aulad fil Islam, menyatakan, tarbiyah ka'dinto adalah tablighu syai'i ila haddi kamalihi syai'an fa syai'an. Menghantarkan sesuatu kepada ambang kesampurnaan, setahap demi setahap. Nèka èkoca' pendidikan. At-tarbiyah dibagi menjadi dua. At-tarbiyah qoblal wiladah, bâdâ at-tarbiyah ba'dal wiladah. Napa at-tarbiyah qoblal wiladah? Pendidikan sebelum lahir. Èmolaè kapan pendidikan sebelum lahir? Èmolaè dâri proses eppa' bân embu' panèka sè pas dhâddhiyâ lakè binè. Bagaimana prosesnya? Napa melalui proses sè nongko' neng ajaran agama napa bhunten? Sè nongko' neng proses ajaran agama nèka akan menghasilkan generasi yang akan berbeda èkatèmbhâng orèng-orèng sè eppa' bân embu' prosesnya ghun ollèna neng è bun-tabun, ta' padâ, tarètan. Èngghi napa èngghi? Ghulâ sè mèrès mangkèn bâdâ tradisi. Ka'dinto ampon molaè maso' neng è kottha-kottha neng Mekkasân, bahkan neng pedesaan sudah mulai ada nèka. Lah ka'dinto bâdâ tradisi mangkèn ka'dinto sè ta' sesuai kalabân syariat agama. Napa? Mantan kènè'. Onèng mantan kènè' sampèyan? Mantan kènè' nèka acara nyabâ' jhâjhân, akal bhâkal kèng èghâbâyyaghi dekor. Ghi' tadâ' ikatan pernikahan lancèng bân paraban èpanyabâ' dhibi' sello', mon lambâ' kan embu'en sè nyabâ'. Èngghi napa èngghi? Lah mangkèn lè sabâ' èkadekor, bâdâ foto bersama, atel-kentel. Ini juga akan mempengaruhi bagaimana generasi yang akan dilahirkan. Mon la èawwalin kalabân parkara sè ta' teppa', makè na' poto sè èlahirraghina ta' kèra bhâkal teppa'. Mandhâr padâ salamet. Nèka tugas kita sebagai orèng seppo dan pelaku-pelaku agama. Jadi ini harus difilter, karena tradisi nèka ampon molaè maso' ka pong-kampong. Manabi kaulâ ajunan èman ka na' poto sè bhâkal dâteng, torè, jhâ' terrossaghi tradisi aghâ' panèka. Mon maksa èsabâ' ka dekor, akad ghâllu pateppa'. Èngghi napa èngghi? Amon la èakad ma' polè ghun ka dekor. Kan la halal nyamana. Lah nèka sala sèttong propagandana orèng-orèng non-muslim untuk menghancurkan generasi-generasi umat Islam di masa-masa yang akan datang. Mandhâr padâ salamet. Amin, Allahumma. Kemudian proses malam pertama, bagaimana ayah dan ibu melakukan hubungan suami istri, dâ' remma prosessa, maca bismillah napa bhunten. Ka'dinto akan berpengaruh dâ' ka ana' sè lahir. Orèng Madhurâ nèka angko, tarètan. Angko ta' angko? Ta' nèng andi' binè, mon binèna dhuli orèng nèntèng arè. Èngghi napa èngghi? Kèng kadhâng angkona lopot. Mon ghulâ bi' sampèyan alako, apolong so keluarga, kalabân ta' maca bismillah, berarti kita sudah membiarkan istri kita nèka ètompa' sètan. Setan ikut andil di dalamnya ketika kita tidak menyebutkan nama Allah. Mon sèttong orèng maca rokah, binèna ètompa' sètan, ngèr-sèngèran. Mula kala roma sangko, jâgâ keluargana. Èngghi napa èngghi? Mandhâr padâ salamet. Coba kita lihat bagaimana ulama-ulama besar itu dilahirkan. Panèka para rabu tidak lepas dari peran orang tua. Imam Syafi'i, anapa ma' dhâddhi Imam Syafi'i? Kadhi ponapa abana Imam Syafi'i bân ummina Imam Syafi'i, cèpon ècarèta'aghi, sabellunna apolong panèka solat sonnat 200 raka'at, ghi' ngatammaghi Qur'an. Panèka mon Imam Syafi'i, tao mon Syafi'i pang tongghâl. Oh, mon ghi' ngatammaghi ghâllu, tella kercen makè, wa. Minimal sala la ta' ngatammaghi, minimal maca surat Ikhlas tello kalè. Èngghi napa èngghi? Makè ta' 200 raka'at, salat sonnat du raka'at. Èngghi malè ta' èampongè sè. La ana' la bâdâ campur tanganna sètan, sètan ikut andil di dalamnya. Jhâ' nyala'aghi ana' mon ana'na ghu'-lagghu' nyètan. Ghun ana' sè èpoppowa, dhu panèka bânnè murni kasala'anna ana', tapè kadhâng kèng kasala'anna orèng towa. Mandhâr padâ salamet. Ketika ampon omor 4 bulân, èsalameddhi. Nèngghi napa èngghi? Ka'dinto bagian dari tarbiyah qoblal wiladah. Bâdâ sèttong mal-amalan panèka sè sanad ta' sambung dâ' Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Manabi kaulâ ajunan andi' binè, andi' rajhi parappa'na ngandung 4 bulân, salaèn èsalameddhin, maosaghi dua ayat terakhir dari surat At-Taubah. Dhâddhi panjhennengngan mon rajhina parappa'na hamil, nèka omor 4 bulân, marè Isya panggil. "Lè', ya', Ka', napa, Ka'? Aghentang. Napa, Ka'? Bukka' tabu'na. Sapanèka. Nèng jhâ' bâ-mabâ. Pas maos, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim." Tello kalè maos ayat panèka pas serropaghi. Èserropaghinah ka kamma, Kèyaè? Jhâ' serropaghi ka bujella, du-ghârighi' è bâbâna bujel. Kènga'è, Pa', du-ghârighi'. Bânnè sakèlan, Pa'. Oi, ini. Bârâmpa? Du-ghârighi' bâbâna bujel. Mon sampè' sakèlan, burung sampèyan sè nyerropa. Allahumma shalli ala Muhammad. Lah, ka'dinto usahakan setiap malam, setiap malam, sampè' lahir. Ponapa faidana? Janin sè molaè 4 bulân èmaosaghi du ayat ka'dinto èkanarèk salamet dhâri kalakowan-kalakowan ma'siyat dhusa rajâ, akantha matè'èn orèng, akantha azina, bân èkanarèk janin panèka èdhâddhiyaghi generasi sè lebur cinta ka Kanjeng Nabi bân lebur nerrossaghi parjuwanganna Kanjeng Nabi Muhammad. Amin, Allahumma. Buh, ghâdhuwân la lahir, Kèyaè, pangandung polè. Pangandung polè. Mompong ghi' sehat. Niat nambâi morèd neng Mambaul Ulum Al-Fattah. Èngghi la èngghi. Èngghi, makè ghedhungnga bâdâ, ustadda bâdâ, kèyaèna bâdâ, sè abiayana bâdâ. Mon tadâ' morèd, iyâ kan lobâr madrasah nèka. Èngghi napa èngghi? Siap ta' siap, Bu', ngandung? Ta' tanya ka eppa' ghulâ. Mon eppa' jârèya malolo siap, malolo towa malolo. Allahumma shalli ala Muhammad. Ketika lahir, èadâni nèka matè, èngghi napa èngghi? Tegghu' sèrana, maca'aghi, "Inna anzalnahu fi lailatul qadr, wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahrin, tanazzalul malaikatu warruhu fiha biizni rabbihim min kulli amrin." Dhing la dâpa' ka salamun, nèka tajâ' ka bâbâ, kosodhâghi sabâdân. Nèka jhughânan dhâddhi perlindungan kana' poto kaulâ dhâri kalakowan-kalakowan sè ta' bhâghus. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Ya, jârèya ghulâ bi' sampèyan dhâddhi eppa' kadhâng ana' lahir pagghun. Dhu, kèna sè jhubâ' rè ngala' ka sapa rèya, ngala' ka sapa, wah. Tegghu' cèthagghâ maca'aghi inna anzal. Nèka para rabu. Dhâddhi ta' ghâmpang melahirkan na' poto bhâghus nèka ta' ghâmpang. Mon ghun na' poto pènter, la nèka para rabu. Dhing la lahir, la nèka bâgiyân dhâri tarbiyah ba'dal wiladah. Pas maso' ka PAUD, mangkèn bâdâ pendidikan anak usia dini. Nah, èajhâk amaèn, kèng maènna sè mengarah dâ' ka pendidikan. Buru ka TK, taman kanak-kanak, Raudhatul Atfal, terros ka MI, panèka para rabu. Ka'dinto adalah proses tarbiyah. Allahumma shalli ala Muhammad. Lah, kaangghuy melahirkan na' poto sè ghus-bhâghus, ta' cokop ghun èlmo. Ta' cokop ghun pènter. Ghulâ ta' mator bagaimana cara na' poto ghulâ bi' sampèyan menguasai ilmu di sini, tidak. Karena ka'dinto ampon bâdâ metodena sè sangat luar biasa, bân tenaga-tenaga pendidikan jhughân profesional. Mangkèn ka'dinto teknologi pendidikan sudah begitu canggihnya, mangkèn lahir metode-metode akselerasi, cara baca Quran dengan cepat, cara baca kitab dengan cepat. Èngghi napa èngghi? Mon ghun pènter, alèm, mangkèn ghâmpang. Ghulâ bi' sampèyan tugas sebagai orèng seppo, torè ngadhupok ka Ghustè Allah, torè padâtengngè na' poto kaulâ ajunan, bânnè namong pènter, bânnè namong alèm, tapè dâ' remma sè bhâghussa. Amin. Amin, Allahumma amin, ya Rabbal. Pènter alèm, pasra'aghi ka ustad, pasra'aghi ka kèyaè. Mon bhâghus, ngantos bhâghus orèng towa. Karena kato'atanna orèng towa, parilakuna rèng towa, ka'dinto akan berpengaruh dâ' parilakuna na' poto. Ta'atul usul tanfa'ul furu'. Ta'atta orèng towa nèka akan bermanfaat dâ' ka na' poto. Artèna kaulâ ajunan sè amèmpè terro andi' na' poto sè ta'at ka Ghustè Allah, mon rèng towana ta' ngadhupok, ta' sambung bi' Ghustè. Allahumma shalli ala Muhammad. Dâ' remma kèyaè jhâ' dân kaulâ panèka rèng dhu-budhu. Kun ma'allah. Fa in lam takun ma'allah, kun ma'a man ma'allah. Bâdâ dhibi'na bhâreng bi' Ghustè Allah. Mon ta' bisa langsung ka Ghustè Allah, abhârengnga bân orèng-orèng sè abhâreng bi' Ghustè Allah. Pasèra? Para ghuru, para ulama. Sambung atè ka ulama, sambung ka orèng alim. Pabudhuin kaulâ bi' sampèyan, kèng mon è dhâlem atè kaulâ bi' sampèyan bâdâ kacintaan, bâdâ rasa hormat yang luar biasa dâ' ka para ghuru, para ulama, dâ' ka orèng-orèng soleh. Allah tidak akan pernah menyia-nyiakan kebaikan sekecil apapun. Pastè bhâkal tombu, mon ta' ka ana', bhâkal tombu ka kompoy. Moghâ-moghâ na' poto kaulâ ajunan èrejhekkèna. Amin, Allahumma amin, ya rabbal. Para rabu tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami molja. Mèla dâri ka'dinto, sanyatana bâdâ tello' poin untuk menghantarkan potra-potrè kaulâ ajunan kaangghuy bisa dhâddhi orèng molja dhunnya akhèrat. Èngghi panèka kodhu bisa mencetak generasi-generasi sè khairun nas anfa'uhum linnas. Dhâbuna Sayyidina Umar ibn al-Khattab, "Kènto modhâlla tello'." Èkabâlâ. Na' poto kaulâ ajunan mon terro dhâddhi orèng molja. Sè partama, sangkolèn ad-din, aghâma. Aghâma napa mapan. Ta' mungkin aghâma kaulâ ajunan, na' poto kaulâ ajunan panèka mapan, mon ta' mangkat dâri pangataowan èlmo aghâma sè mumpuni. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Orèng sè èkoca' mapan aghâmana panèka, tarètan, bânnè èokor dâri sorbhânna arampè bârâmpa, bânnè jhubâ'na ngalèlèt bârâmpa bigghi'. Okorna orèng nèka mapan aghâmana bukan hanya terampil è dhâlem menyampaikan ayat-ayat Al-Qur'an, bukan hanya terampil mengulas dan menyampaikan hadis-hadis Rasul. Orèng sè aghâmana mapan bukan hanya terampil membahas kitab-kitab klasik, tapè orèng sè mapan aghâmana panèka bânnè hanya terampil mengoleksi sejumlah ilmu pengetahuan è sabâ' èotek, tapè orèng sè mapan aghâmana panèka orèng sè terampil merasakan kehadiran Allah è dhâlem setiap hembusan nafasnya, bân terampil mengikuti sunnah-sunnah Rasulullah, qaulan wa fi'lan, dhahiran wa batinan. Allahumma shalli ala Muhammad. Artèna, rèngkessa, orèng sè mapan aghâmana panèka orèng sè selalu merasa abâ'na èoladhin bi' Ghustè Allah. La, pagghun teppa' orèng nèka para rabu. Mon la aromasa èoladhin terros bi' Ghustè Allah, orèng nèka aghâmana mapan. È dhâlem ajhâlânaghi odi' dhâddhiyâ napa bi' pagghun mastètè. Dhâddhi pejabat, karna selalu aromasa èoladhin Allah, bânnè kèng karna tako' ka KPK, insyaallah ta' kèra korupsi. Èngghi napa èngghi? Dhâddhi rèng tanè, karna abâ'na aromasa èoladhin terros bi' Ghustè Allah, makè alandhu', landhu'en teppa'. Dhâremma orèng alandhu' sè merasa èoladhin Allah terros, mon alandhu' ajhâlân nyorot. Mon sè ta' aromasa èoladhin Allah, biyasana mon alandhu' maju ka adâ'. Dhing la maju ka adâ', maju ka adâ', iyâ merrè ka tabuna orèng. Makè tabuna orèng èpas-pas. Ngèyor tas tabun èpangallè ka bâ' tabun. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Iyâ ta' ngallèya ka bâ' tabun, mon tabunna malolo èpas-pas. Èngghi napa èngghi? Jhâ' tadâ' orèng, ta' kèra ètemmo bi' orèng. Nèka karna ta' aromasa èoladhin bi' Ghustè. Antar padâ salamet. Amin, Allahumma. Sebenarnya, kaulâ ajunan sebagai rèng seppo, kaènto para rabu, tidak terlalu berharap lebih yang wah kepada anak-anak kita, ta' èngghi? Tèngghâl torè. Na' poto kaulâ ajunan makè ta' nyambi piala ka compo'. Dinah, Cong. Iyâ, mon sokor-sokor bân nyambi piala, nyambi prestasi. Tapè engko' lebbi bhunga bân kobâsa, makè bâ'en ta' ngennèng ranking, kèng mon sobbhuna bâ'en ta' osa ajâgâin. Solat teppa' bâkto. Allah, nèka aromasa sukses, berarti pendidikan agamanya èngghi napa èngghi? Andi' gelar akademik apè-rampè, S1, S2, S3, S4, dâlâ ta' temmo S sè dâlâ komigil, sobbhuna kol 9, gagal nèka. Èngghi napa èngghi? Dhâddhi, sè èkoca' manossa bisa molja, na' poto kaulâ ajunan molja. Panèka para rabu ketika èsangkolèn pendidikan agama sè mapan, pendidikan tauhid. Jhâ' malolo didik na' poto kaulâ ajunan kalabân arghâna dhunnya. Jhâ' malolo didik kalabân arghâna dhunnya. Orang tua yang selalu mendidik anak-anaknya kalabân arghâna dhunnya, bersiap-siaplah ketika dia sudah tua akan ditinggalkan oleh anaknya. Ta' kèra èladhinin bi' na' potona. Karena mon ana' ampon lebbi ngarghâin ka dhunnya, ta' kèra ngarghâin pengabdian, ta' kèra ngarghâin dâ' ka ghânjhârân bagaimana besarnya anak berbakti kepada orang tua. Èngghi napa èngghi? Engko' arè mon aladhinin embu', aladhinin empa', aku akan kehilangan berapa bisnis yang harus saya tinggalkan. Akhirnya lebbi mèlè mangkat abisnis ètèmbhâng aladhinin eppa'an bân embu'en. Nèka orèng nèka, nèka ana' sè èdidik kalabân arghâna dhunnya. Mandhâr padâ salamet. Maka beruntunglah masyarakat ketika di tengah-tengah masyarakat ghi' bâdâ madrasah, bâdâ madrasah diniyah, sè ghi' open para kiai, para asatid, walaupun dengan gaji seadanya, ka'dinto adalah sesuatu yang tak ternilai harganya. Èngghi napa èngghi? Sè parlo kaulâ ajunan arghâin, parlo kaulâ ajunan apresiasi. Kita doakan para asatid, para guru ka'dinto, para rabu. Jangan pernah berhenti, sala abâ' la ta' lu-julu. Minimal kita mendoakan. Dhâ-bâdâna kadhâng nyombhâng ta' nyombhâng, nyadâkaèn ta' nyadâkaèn ka ghuruna ana'. Paghundhing ghuruna sala sakonè' èghâbây gosip. Mandhâr padâ salamet. Amin, Allahumma. Kaulâ serrèng ngatèla' bânnya' orèng towa nèka para rabu. Ana'na sukses, dhunnyana bânnya', tapè bi' na'-ana'na karna la padâ sibuk bi' dhunnya. Rèng towana èsabâ' ka panti jompo. Ya Allah, rèng towana ghun èmajârraghi orèng. Èmajârraghi orèng, nyabâ'aghi babu, nyabâ'aghi pembantu. Jhâ' la pembantu, karo mon bâjârân lancar, ya pèlak carana ladhinè, ènting la ta' lancar, la èpos-tapos, ètapos. Èngghi napa èngghi? Mandhâr padâ salamet. Torè ngadhupok ka Allah Ta'ala. Moghâ na' poto kaulâ ajunan bi' Allah Ta'ala èparèngana rezeki, èlmo, kaimanan sè mapan. Amin. Amin, Allahumma. Sè nomer dua, tawadu. Ad-din at-tawadu. Tawadu nèka ta' aromasa lebbi bhâghus bân orèng laèn, ta' sombong, ta' gawat. Patèngghi'i èlmona. Kèng mon sombong, orèng nyambibi', èngghi napa èngghi? Oh, nompa' mobil Alphard arghâ samilliar, andi' gelar akademik, taon nèko, taon nèka, orèng ngoca' kèng ghendhek ngala' sellar-kellar. Engko' mon ka dhunnyana parcajâ. Engko' mon ka alèmma parcajâ. Engko' mon ka pènterra parcajâ. Kèng ka ghendhek engko' sè ta' empan. Berarti èlmona bân dhunnyana ta' mampu ngangka' dârâjhât abâ'. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Ketika ta' bhâreng kalabân akhlak sè bhâghus. Ta' patè pènter, ta' patè alèm. Molè dâpa' ka roma, ngatèla' sè towa'an nondhu'. Ngatèla' sè ngodâ'ân bellâs. Ngatèla' orèng seppo ta'dhim. Makè ta' patè alèm bi' orèng alèm rowa. Sukses. Adidik na' poto. Èngghi napa èngghi? Pènter, andi' ghellar jân ghellâ', dâpa' ka roma ghâr-jhâlângghârân. Èangghep ta' alèm, tarètan. Pas orèng ghun ngoca', "Dhu, karè alèmma, dhu, karè pènterra, kèng tèngkana ta' temmo dhu-adhuna." Èngghi napa èngghi? Daripada salamet. Amin, Allahumma. Para rabu, tan-tarètan. Dhâddhi, didik pendidikan agamana panèka kuncina sholat. Dhâddhi, mon la sholat teppa', mapan, tepat waktu, nèka berarti sukses dalam pendidikan. Karena sholat nèka tiang. Tiang nèka. Kesuksesan ana' didik nèka dâpa' ka roma ghu-lagghu bânnè polana pènter bhâsa Arab, mon. Oh, mon dâpa' ka roma la ta' kèra tanya'aghi, bapa'na dâteng dâri sabâ'. Ahlan wa sahlan. Buh, ma' kowar-kalowar sahlan, Cong. Polana pènter bhâsa Inggris, dâpa' ka roma napa ader-mader. Ya Allah, welcome. Nah, my father. Canepan, tader-mader, Cong. Kor kakè ding tatemmo sè seppo acabis, aghâlânon, ngatèla' ghuruna nondhu', mon asapèdaan lep-salèpan, toron. Ajâr engko' la bhunga, aromasa sukses engko' adidik na' poto. Kan sapanèka ta' èngghi, Pak? Sederhana kan èngghi? Èngghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Tapè nèka, Pak, bisa muncul aghâ' panèka, sombherra pagghun dâri rèng towa, Pak. Pendidikanna ana'na kadhâng gagal bânnè marghâna ustad ta' mapan pendidikan è madrasah. È madrasah nèka sanyatana ongghu, panèka ghun pangolaghân. Praktek è compo', pasèra sè kodhu adhukung? Orèng seppo. Neng sekolaan, bagaimana carana sholat, ustad malaèn. Bagaimana carana, ponapa, tuhan wudu, ustad sè malaèn. Praktek è compo' para rabu. Bâdâ adzan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Ya, eppa' kodhu molaè kaadâ', embu' kodhu molaè kaadâ'. Èngghi napa èngghi? Mayu, Cong, wal adzan. Mon bisa, bânnè ghun memberikan napa, mau'idhah hasanah ka ana', tapi memberikan contoh. Kita adzan, eppa'na la ngala' wudu. Èngghi napa èngghi? Ding la adzan, la sandhâng sajâdâ, ana' noro' bhunte budi. Anapa? Nèka keteladanan. Mon ghun ana' èsoro, "Mayu, Cong, kakè ta' la parè èajhâri bi' ustad neng madrasah, carana wudu, carana bhâjâng, mayu samangkat, samangkat, samangkat." Mangkat ana' nèka, kèng abâs mon ta' cong-macoccong, yâ. Orèng soro abhâjâng, abâ' dhibi' kong juru kongan, wah. Nèka tidak ada keteladanan. Dhâddhi, bânnè kèng kegagalan para asatid kadhâng, sè mabudhuwân rembhâk nèka kadhâng teppa' ka rèng towana. Sènga', Cong, jhâ' lècèkan, yâ, ta' ollè lècèk. Ajâriyâ jhubâ', ajâ dhusa, can ustad. Dâpa' ka roma, eppa'an sè ngajhâri. "Cong, napa, Pa'?" "Marèn mon bâdâ tamoy, eppa' kabâlâ tadâ', yâ, Pa'." Pa' malekko' eppa'an tèdung. Anapa andi' otang ara ghi' ta' andi' sè bâjârâghin. Dâteng tamoy, "Assalamualaikum." Kalowar sè ana', "Waalaikumsalam." "Eppa'an bâdâ, Cong?" Jhâreng na'-kana' nèka jujur, tarètan, pas ngoca', "Bâdâ, ka' rowa tèdung, kèng soro kabâlâ tadâ', èkowa." Jhâ' ghellâ', Bu. Makè sampèyan padâ kadhâng. Oh, jhâ' ana'na sambi ka Indomaret. Polana aghâghâ, jhâjhân bâk larang, paègettap bi' mon. La, jhâ' ngala' jârèya, ajârèya ta' èjhuwâl. La paddhâng toko èkabâlâ ta' èjhuwâl. Lècèk ta' lècèk? Lècèk. Jhâ' la kabâlâ, dâ' pèssèna, Cong. Ta' la marè, èngghi napa èngghi? Nèka gagal kan berarti. Ustad ngajhârin jujur, eppa'an bân embu'en ngajhâri kadhâng ghi' embhân ka' ro lè èajhâri lècèk. Polana malem Jum'at, sè embu' andi' somajâ'ân sopa'an. Ana' nangès ta' ghellem embu' sakalè. Pas ko'-tako'. Tèdung. Bâdâ baung. Dhu tadâ' baung èkabâlâ bâdâ. Dhu kèng la somajâ'ân sopan. Eppa'an pas ngètek è budina labâng, pas amonyè, "Baung." Aro la. "Baung amonyè, Cong, baung amonyè," kocan. Adâ'. Sè ana' nèka karna tako' makè ta' katondhu, pas meddem makettek. Pèrak embu'na èabâsaghi. Wah, meddem tèdung. Ghu ta' paèsabâ' laonan. Wah, kobâ'ân ka sè budina, bâ, dhuliyân. Tèdung. Sè budina labâng lakar la ngantos molaè ghi' sore marè ajhâma tellor bânnya'. Nemmo kasempatan. Langsung mancèlat, la ta' maca bismillah kadâ', la bâ kar-kar. Sè anyama salebbâr èkettè' ngalto' ka attas lamari. La kaloppaè jâ' ana'na ta' tèdung. Ana'na nèka ta' tèdung, kèng tako' dhâddhi meddem. Ca'na ana'na, "Bâdâ apa rèya ma' lèndhu seddheng abit dewek?" Ana'na penasaran, ghu ta' pas mella'. "Innalillah, embu' ètompa' baung, èwa." Gini lagi. Jadi, keteladanan orang tua ka'dinto adalah juga faktor utama dalam rangka melahirkan generasi-generasi yang baik. Moga-moga kaulâ ajunan sebagai orèng seppo, bi' Allah Ta'ala èparèngana kakowadhân kaangghuy bisa menteladani kebaikan-kebaikan sehingga bisa ètèndhâ bi' na' poto kaulâ ajunan. Amin, Allahumma amin, ya Rabbal. On, terakhir. Nah, nèka sowara ghulâ la ngèk-ngèkan kèng jhâ' ngajhi. Wajâng nèka ali-ghili pello'. Allahumma sholli ala Muhammad. Sè terakhir, kaangghuy menghantarkan na' poto kaulâ ajunan dhâddhi orèng molja dhunnya akhèrat. Nomer sèttong, pamapan aghâmana. Sè nomer duwâ', didik akhlak sè bhâghus, jhâ' pasombong, jhâ' didik kalabân kasombongan, padhâddhi orèng sè andhâp asor. Èngghi napa èngghi? "Man tawadha'a lillah rafa'ahullah." Sapa orèng sè tawadhu karna Allah, bhâkal èangka' dârâjhâddhâ bi' Ghustè Allah. Amin, Allahumma. Sè terakhir, as-sakhiyyu, lambâ'. Ah, sè menghantarkan manossa nèka dhâddhi orèng molja nèka lambâ'. Kè rèng towana kodhu lambâ'. Ah, nèka. Lambâ' ka pasèra? Mon terro tombuwâ ka na' poto, palambâ' ka orèng alim, palambâ' ka orèng sè ghus-bhâghus, palambâ' ka fakir miskin. Karna fakir miskin nèka orèng atèna lembu', tarètan. Orèng miskin nèka atèna lembu', lebbi peka ka parasaan. Èngghi napa èngghi? Dhâddhi harapan kita baik kepada fakir miskin sopajâ kelembutan hatinya nolar ka na' poto kaulâ ajunan. Kasabbhârânna nolar ka na' poto kaulâ ajunan. Paham èngghi? Allahumma sholli ala Muhammad. Kèng mon cerrè' burung, makè andi' èlmo, ahli ibadah. Kèng mon cerrè' burung sè moljâ'â. Burung, ko' mon ka ibadahna mapa', parcajâ. Makè èlmona, parcajâ. Kèng ko' sengka sakanca, arapa? Celleng molos buri'in. Celleng, oh. Mon arowa makè ta' patè pènter, arowa budhu orèngnga, kèng pèlak. Mon bâdâ tatangghâ lapar, arowa ter kaadâ'. Mon bâdâ tatangghâ bhuto bhântowan, arowa sè aberri' kaadâ', sè nolongè kaadâ'. Èngghi, lebur menyantuni fakir miskin, anak yatim, janda-janda tua, bânnè janda muda. Nèka orèng mon lambâ' èdhâbuwâghi, "Al-jahilus sakhi ahabbu ilallah min abidil bakhil." Orèng budhu sè lambâ' nèka lebbi bhâghus èkatèmbhâng orèng ahli ibadah tapè cerrè'. Dhâddhi, minimal dâ' nèka carana ka ana' panèka. Mon ta' bisa, minimal nèka. Na' poto kaulâ ajunan dâpa' ka compo', mon ta' bisa aberri' manfaat ka orèng laèn, minimal ta' dhâddhi bebbhân dâ' ka orèng laèn. Mon ta' bisa aberri' manfaat ka orèng laèn, minimal kita didik anak-anak kita tidak menjadi beban kepada orang lain. Contoh, Dina makè ta' sadhâka ka orèng karna ta' andi' sè èkasadhâka, minimal dâpa' ka roma ajhârin sa-sassa dhibi', marè ngakan ra-kora dhibi', ghân nolongè ra-kora, ghân nyassa dhibi' ka kalambhina, nèka kan la ta' dhâddhi beban ka rèng towana. Èngghi napa èngghi? Bhâjângnga sobbhuna ta' osa jâgâin, kalambhina la èsassa dhibi', dhing tatemmo so-saseppowan ngormat, andhâp asor, kobâsa ta' kobâsa andi' ana' ghâ' panèka. Èngghi napa èngghi? Lah nèka kita peran orang tua neng è roma ka'dinto kontrol. Moghâ-moghâ na' poto kaulâ ajunan soleh solehah. Al-qaimina bihuquqillah wa bihuquqi ibadillah. Amin, Allahumma. Orèng lambâ' nèka bânnya' manfaatnya, tarètan. Lah nèka para rabu. Dhâddhi kaulâ ajunan palambâ'. Bâdâ orèng, "Arè salameddhâ tang ana', arè salameddhâ tang ana'." Kaulâ pernah ngèdhing carèta jâ pon nèka. Guru kita bersama, Hadrat Almarhum Raden Kiai Haji Abdul Qadir Ahmad Mahfud, nèka pangasuh Bira. Jâ pon beliau setiap hari nèka asadhâka. Arè sadhâkana Isbat, arè sadhâkana Ismail, arè sadhâkana Mahfud, bân arè sapanèka. Èngghi tra-pottrana lem-alem, tawadhu, masyaallah. Mangkèn bâdâ sala sèttong dhâddhi wakil bupati Sampang. Kita doakan guru-guru kita ka'dinto sadhâjâ èlindhung bi' Ghustè Allah. Kita semua moga-moga senantiasa mendapatkan alirkan barokahnya. Afadallahu alaina min barakatihim wa asrarihim wa anwarihim wa ulumihim wa karamatihim fid din wa dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sambung atè ka ahlul ilmi, sambung atè ka ahlul ma'rifah, sambung atè ka orèng-orèng soleh, ma'lè tombu ka na' poto kaulâ ajunan jhughânan mèlo ghili'na èlmo, ghili'na barokah, ghili'na kasolèhanna. Èngghi napa èngghi? Mèla dâri ka'dinto nyo'ona kaikhlasanna. Sala sèttong mènangka dzurriyyah, termasuk Bani Isbat, hari ini berduka, ka'dinto Kiai Haji Taufik Hasyim. Nah, nèka ketua PCNU Pamekasan. Beliau manto kompoyya Ki Mudatsir Panyeppen. Beliau meninggal è dâlem sèttong kecelakaan neng Probolinggo. Ghellâ' kecelakaan jam 2 malem, positif sèdhâ kolom 4, ka'dinto sareng rajina meninggalkan pottra-pottrè ennem bighi' yatim piatu. Kita doakan beliau semoga èsapora dhusa-dhusana. Èkatarèma sadhâjâ amal ibadah. Èkatarèma sadhâjâ parjuwanganna dalam rangka nèngghiyaghi aghâmana Allah ala manhaj ahli sunnah wal jamaah. Bân pottra-pottrana jhughânan keluarga sè ètinggal, moghâ-moghâ èparèngana katabahan. Pottra-pottrana sadhâjâ dhâddhiyâghina pottra-pottrè minas shalihin was shalihat, bisa nerrossaghi parjuwanganna para bângaseppona bân leluhurra. Bijahin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa bisirri asraril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Abdhina ta' bisa mator sacara lanjhâng lèbâr polè. Ka'dinto sowara ampon jhâ-ngajhâ, tèghâl angghep samporna. Èngghi napa èngghi? Tèghâl makè dâ'-pandâ', sè penting nyellet. Makè lanjhâng mon lopot kan ta' nyaman, èngghi. Ka Pakong arè Sabtona, ka Gapora terros ka Pangarèngan. Mator sakalangkong attas sadhâjâ pangèstona, bân nyo'on sapora attas sadhâjâ kakorangan. Ubur-ubur ikan lele, yâ mon lebur mayu bâk-rembâk polè, lè. Hadanallahu wa iyyakum ila thariqil mustaqim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.